Begulai enggau aku Sofia Jenang dalam program Randau Jalai Pemansang enggau temuai ti udah dikangau deka berandau ke pemansang infrastruktur enggau pengawa ti digaga Kementerian Utiliti di menua Sarawak. Tabi basa bala mayuh begulai enggau aku Sofia Jenang dalam program Randau Jalai Pemansang nengah TVS. Dalam program sekali tu, kitai berandau senentang infrastruktur ba Sarawak enggau pengawa digaga Kementerian Utiliti Sarawak ngadaka perengka guna ke bala mayuh lebih agi ke kitai bala peranak menua pesisir. Before that we wish to express our appreciation to the Waterfront Hotel, Kuching's only independent five-star boutique hotel. Berengkah enggau randau kitai sekali tu, nyadi kitai bekelala dulu enggau temuai ti udah dikangau ba program sekali tu. Temuai ti keterubah iya nya Yang Berbahagia Dato Insinyur Alice Jawan Empaling, Permanent Secretary tauka Setiausaha Tetap Kementerian Utiliti Sarawak. Iya mega siku Adjunct Professor ba Faculty of Civil Engineering Unimas enggau megai pengawa Chairman tauka Pengerusi Serakup Indu Dayak Sarawak. Selamat datai lalu terima kasih laban ulih enggau kami ba program sekali tu. Terima kasih mega ngagai nuan Sofia ke udah ngangau ke kami ngangau ke jaku dalam randau tu. Terima kasih. Okey. Baiklah kitai enggau temuai kitai ti kedua iya nya siku profession iya engineer mega. Iya megai pengawa pemangku pengarah Kerja Raya tauka JKR Sarawak neh. Iya nya Tuan Insinyur Richard Tajan. Nyadi selamat datai tuan. Terima kasih laban ulih enggau kami dalam randau kitai kali tu. Terima kasih Sofia. Terima kasih mega ngagai TV Sarawak ke udah ngangau ke aku dalam program Randau Jalai Pemansang. Terima kasih. Baik, kitai terus ngagai randau kitai sekali tu ya. Aku ka tanya enggau Dato Alice ya. Iya nya Kementerian Utiliti Sarawak tu enti kitai meda banding enggau kementerian lain Iya baru iya ngena nama nya taja pen pengawa ti digaga iya udah lama. Nyadi ulih nuan nerang ke mimit batang pengawa ba Kementerian Utiliti Sarawak tu? Okey, terima kasih Sofia ke jaku tanya nuan nya. Nyadi Kementerian Utiliti Sarawak tu endang sigi udah ditubuhka kena satu ari bulan tujuh taun 2004 deh empai lama lalu Maya nya suba kitai ngena nama Kementerian Kemudahan Awam Sarawak. Tang dalam taun 2017 kena 22 ari bulan lima nama kementerian tu ditukar ke baru ngambi iya relevan ke maya ke diatu lalu iya ditukar ke nyadi nama ke dikena kitai diatu iya nya Kementerian Utiliti Sarawak. Nyadi kementerian tu iya nya kami nyaga api, bekalan api, bekalan ai, gas enggau sereta maya nya suba telekomunikasi. Tang tu dikeluarka fungsi tu dalam taun 2017 suba. Nyadi perampa kementerian tu iya nya kitai deka nyalurka 100% bekalan utiliti iya nya bekalan ai enggau bekalan api. Tang ke tang agensi ke empat iti agensi ke endang sigi dalam kementerian tu ke ngatur pengawa nya iya nya ari segi ai iya nya JBALB Jabatan Bekalan Air Luar Bandar, Kuching Water Board, Sibu Water Board enggau Laku Management Sendirian Berhad. Nyadi orang ke nyaga api iya nya SEB lah Sarawak Energy Berhad tau sereta SESCO lalu orang ke nyaga gas iya nya Sarawak Gas Sendirian Berhad enggau iya ke maju ke pemansang gas iya nya Petros. Nyadi meri ke kitai mimit latar belakang kementerian tu. Nyadi sebedau taun 2017 kitai ba kementerian tu endang sigi nadai master plan tauka kumbai kitai pelan pemansang ai tauka api di Sarawak or integrated master plan development. Tang taja pia sida agensi endang sigi bisi pelan pemansang sida iya empu lah ke ngatur pemansang ba ba teritori tauka kawasan sida empu. Nyadi kitai mega nemu Jabatan Bekalan Air Luar Bandar, JBALB ku kitai nya, maya nya mega dalam taun 2015 baru mega ditubuh ke nyaga bekalan ai laban sebedau nya suba endang sigi dijaga sida Jabatan Kerja Raya bahagian water supply. Nyadi projek maya nya suba endang nadai mayuh iya lalu setiap agensi endang sigi ngadu ke operasi tauka maintenance enggau maintenance sigi kurang amat ke sistem ke tepegai sida iya. Nyadi sistem network tu endang sigi mayuh sereta jai nya alai maya nya suba kitai bisi ngatur mayuh utai ke patut dikereja kitai. Nyadi bisi ninga nuan nyebut JKR ga tadi dalam penerang nya tadi neh. Nyadi diatu bejaku pasal JKR ne Tuan Richard. JKR Sarawak bisi ga, JKR Malaysia bisi ga. Kadang-kadang enda nemu ga siti ni bagi ya. Nama sebenar iya batang pengawa JKR Sarawak dalam kereja ngemansangka infrastruktur di Sarawak tu nih? Terima kasih Sofia. Mayuh bala kitai saru kelebih agi bala sida ke di ulu sungai kadang enda nemu beza antara JKR Malaysia enggau JKR Sarawak ne. Nyadi JKR Sarawak tu neng sigi ditubuh ba negeri Sarawak nya perintah pigai perintah negeri Sarawak empu ne. Nyadi JKR Malaysia tu din ne ba Kuala Lumpur din ne dipigai perintah persekutuan ku orang nyema dalam Kementerian Kerja Raya deh ataupun ba baruh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kitai lah kumbai kitai Persekutuan. Enti nitihka projek, projek semua projek di negeri Sarawak tu semua digaga JKR Sarawak. JKR Sarawak. Kadang-kadang bisi ga nyama nya seduai dua iku tu begulai ngaga projek laban ketegal kadang-kadang duit ari Kuala Lumpur deh jadi bisi bechampur sama-sama begaga ke projek nih baka chuntoh iya baka Pan Borneo tu baka nya nih laban duit nya ari ari Kuala Lumpur nih ari nyema nya kerajaan persekutuan. Nyadi nya mega aku madah ne enti ngambi utai enda saru agi deh ti kitai meda semua projek di Sarawak tu endang sigi digaga JK Sarawak lah ukai JK Malaysia. Nyadi tanggung penyawa JK Sarawak diatu. Ke batang iya nyediaka nya meh nya projek pemansang ngagai menua Sarawak sebenarnya. Enti bekeni ke gaya projek nya tau bisi eh enti orang ke lebuh nanya neh. Nyadi kami tu beketu iya uhh first kami tu ngelang uhh ngelanggul dulu deh we do the planning dulu. We plan dini patut ti ngengkah jalai, dini patut ti ngengkah nya meh nya jambatan. Udah kitai nentuka endur nya semua, kitai estimate baru kitai ngiga duit bajet nya deh. Duit tu kadang-kadang mayuh program nya lagi aku menyama nya uhh nyenarai ke program-program ke udah disediaka perintah kitai deh. Udah kitai bulih duit nya baru kitai ngagai nyama kurang design nya deh, design. Udah kitai design nya baru kitai tender nya. Tu udah nya udah iya tender baru projek nya bejalai. Maya projek nya bejalai sida JKL mantu uhh dari segi berati kerja nya ngawal kualiti projek nya deh sampai nya tembu deh. Ukai setakat nya agi ah ukai setakat projek nya tembu ke nya aja. Udah iya tembu nyama penama uhh disimpan kami nyadi aset deh nyadi agi dintu kami sampai iya semampai ulih nyema nya meri pengidup ke menyana pengidup ke likun meri nyema nya perengka ke nyema nya nyenangka ati rayat semua. Nyadi mayuh peringkat meh pengawa ba JKR Sarawak tu nih. Nyadi mayuh agi ti ka ditemu kitai udah tu lagi kitai berandau enggau lebih silik agi senentang ke dua-dua opis tu. Nyadi kitai ngetu enda lama anang kini-kini terus enggau kami ba Randau Jalai Pemansang. Betemu baru enggau aku Sofia Jenang dalam program Randau Jalai Pemansang enggau temuai kitai sekali tu iya nya Datuk Alice Jawan enggau Insinyur Richard. Nyadi kitai terus ngagai tanya ti siti tu nya, aku ka nanya Datuk Alice. Kitai nemu salah siti fokus ti diberi Kementerian Utiliti Negeri Sarawak tu iya nya tadi nuan bisi madah deka meri bekal ai beresi enggau bekal elektrik 100% ngagai menua Sarawak nya merangkum sida iya ke di menua pesisir mega. Bisi bekal ai beresi enti enda salah ku Sawas enggau bekal elektrik alternatif Sares. Kati ulih nuan nerang enggau lebih silik agi pasal nya? Okey, terima kasih. Nyadi munyi ku aku tadi perampa kementerian iya nya kitai ka nyalurka 100% api enggau ai. Tang enti kitai ngena polisi ke bisi ke diatu iya nya polisi nitihka jalai alun nya enda ulih nyadi. Nya alai kementerian enggau perintah negeri ngaga utai ke kumbai kitai transformasi deh sistem polisi kitai. Lalu polisi ke baru nya inya kitai introduce SAWAS ke dikumbai kitai Sarawak Alternative Water Supply lalu enggau SARES Sarawak Rural Electrification Scheme. Tu dua iti program ke dadu ke kitai ngambi kitai ulih ngaga bekalan ai, bekalan api di menua pesisir, di puak menua ke nadai jalai alun ke enda ulih digaga kitai. Nyadi SAWAS tu inya siti sistem ke kumbai kitai sistem kediri deh stand alone iya ngeluarka ai beresi tauka ai selamat. Enda semesti nya beresi laban beresi nya reti nya kitai nambahka chemical. Tang tu ai ai selamat lalu karan nya endang sigi ngena karan solar iya 3 kilowatt jam sehari kena ke menua pesisir din. Nya alai tu dua iti chara program ke ulih mai bekalan utiliti tu ngagai menua kitai ke di pesisir. Ti enda begitu kitai enda ulih deh laban kitai nemu menua kitai rumah panjai kitai endang sigi jauh ari jalai enda ulih datai sehari dua hari. Tang tu mega siti ari program perintah ke kumbai kitai complement federal funding lah laban tu endang sigi semua kena sukung ari funding ari belanja ari state lah ari negeri kitai. Lalu pia mega ti kitai selalu ninga projek rakyat ku kitai. Beberapa iti udah buah rumah rumah panjai kampung ke udah disalurka solar enggau bekalan ai nengah sistem tu. Nya alai pengandal bala ari kementerian maya program tu datai ba menua pesisir kitai ngarapka semua bala kitai nyukunglah program tu laban tu program tu begunaka ngena utai ke bisi di menua pesisir lah tanah kitai lah kena kitai ngaduka sistem tu laban setiap iku kitai di menua pesisir enda nemu nya indu anak mit laki endang mesti bisi this basic utility basic amenities tu dah mesti datai ba kitai laban nya meh siti ari chara kitai ngemanahka pengidup kitai. Au lalu siti ari leka jaku ke selalu dikena kami ba kementerian iya nya leaving no one behind. Reti nya nadai siku kitai ke diau di menua pesisir kitai ke rakyat Sarawak enda patut tinggal ari pemansang ke diatu lalu kementerian diatu endang sigi udah ngaga pelan pemansang ke nyemetak ke taun datai ke taun 2070 ngambi semua bisi pemansang. Oh, okey. Amat silik penerang ti udah diberi nya tadi. Nyadi Tuan Richard aku ka nanya laban tadi Datuk Alice bisi madah ke pasal jalai alun. Jalai alun tu ngambi masa deh kena kitai nembu ke iya. Jadi pelaba aku mayuh ga penanggul kita dalam ngemujurka pengawa. Nyadi nama penusah ti ditapi dalam pengawa ngaga jalai alun di Sarawak tu kelebih agi ba kandang menua pesisir kitai neh. Ya, mayuh penanggul sebenar iya maya ngaga jalai tu kelebih agi selalu ditapi kami iya nya tanah neh, tanah sereta tukuh penuduk menua ke mayuh bukit kitai ti. Ari segi tanah ti kitai meda iya, nyama nyama kebuah aku madah pedih deh laban kadang-kadang andi meda gaya tanah kitai enti ne meda sebelah Sibu, sebelah Miri nyama nya ba Samarahan neh. Laban tanah tu tanah ba tatai ku kitai deh pit soil, pit soil tusah. So enti kitai ka ngaga jalai nengah pit soil nya kitai tepaksa ngaga ground treatment nya deh. Ngaga ground treatment nya rega projek nya mahal. Laban enti enda ngaga nyuman nya ground treatment tadi jalai tu ulih mendap nya peda kitai utai nya enda begelumbang neh udah kitai meda ingat ke suba kitai. Ba Sibu jalai Lanang semua gelumbang because of nyaman ketegal tanah tatai nya deh au. Nyadi sebengkah agi ketegal mayuh tanah kitai di ulu sungai din deh da pesisir din tanah bukit deh. Nyadi kitai ke ngaga jaringan jalai ke manah pedis selepa uhh tepaksa kitai nyeliah ke bukit nya. Apabila kitai nyeliah bukit nya jalai kitai semakin panjai. Apabila jalai kitai semakin panjai rega projek nya makin niki. Deka nyama nya mutung bukit nya kelumal ga. So uhh tu sebengkah ari penanggul uhh tambah mega enti ne meda uhh kereban kena ngaga jalai baka batu, batu granite uhh pedih ka diulih kitai nya mah kebuah uhh kadang-kadang mina gatu batu granite nya mina bisi ba southern ba sebelah Sebuyau aja bisi deh. Teti enti deh ngaga projek jalai di atas din di nyama ku orang di utara di Miri deh di Limbang nya deh nadai batu granite. Terasa deh ngambi ari Sebuyau enta deh deh. So transportation nyama nya rega transport nya nu niki mal deh penyauh iya ari baruh deh mai ke atas kin deh. Nya kebuah kadang-kadang projek bisi nentu ulih dadu kitai nitih ke pemanjai laban ketegal nyama nya rega mai batu semua nya. Kelalu mahal deh. Nya ngasuh projek nya semada di nyama dikurang kitai ari segi pemandak iya ataupun pemesai iya. Ku nya tadi projek nya. Ke iya ketiga penanggul selalu ditapi kami apabila projek kami di nyama di pesisir din ka mai Perengka kereban kena ngaga jalai baka mesin ke menya nadai jalai, jalai enda meruan kadang-kadang jalai nya ke bisi nya jalai kayu balak nya deh, jalai ladang belubang nadai ulih kalu sempit. Nya kadang-kadang ka ngaga premix ngan nyadi deh gaga meh semen tai ku nya deh. So penusah nya mayuh nyadi penanggul ba JKL. Udah ninga ke terang nuan nya tadi sigi besai sereta berat pengawa ti digaga bala ba Kementerian Utiliti enggau JKR sekali ya. Tang pelaba aku impact iya ba rayat kelebih agi ba kitai raban bansa ba menua pesisir bisi ngasai impact iya. Nyadi udah tu lagi kitai berandau pasal nya. Nyadi kitai ngetu enda lama anang kini-kini terus enggau kami ba randau Jalai Pemansang. Begulai baru dalam program Randau Jalai Pemansang. Before that, we wish to acknowledge the sponsor for my attire in this program, Malmo Clothier Kaidani Collection. Pulai ngagai temuai kitai, Dato Alice Jawan enggau Tuan Richard Tajan. Nyadi tu tanya ngagai Dato Alice ya. Mayuh kerja ti digaga Kementerian Utiliti. Kati impact iya ba orang mayuh kelebih agi kitai di menua pesisir ne? Impact projek ai tauka projek karan api karan endang sigi besai lah impact iya ngagai kitai ke di menua pesisir laban ari ai kitai nemu nya tang utai ke diguna kitai setiap hari pia mega api karan. Nyadi siti projek ke nyemetak amat ke endang sigi besai impact ba kitai iya nya siti projek ke bepun inisiatif tauka perampa ari Menteri Utiliti kitai Yang Berhormat Dato Sri Stephen Rundi Anak Utom iya nya projek Sawas kitai. Nyadi projek Sawas tu ba fasa kedua tu iya ke nyadi diatu kitai bisi deka nyambung lebih kurang ngagai 53 kampung tauka rumah panjai. Kitai nemu nya mayuh lalu orang ke diau dia pintu bilik iya kira 1600. So kitai banding kali kitai enggau lima sepintu bisi lima iku orang nya impact iya endang sigi besai. Nyadi ba maya ke diatu kitai bisi ngaga ba kumbai kitai ba southern selatan ditu region ditu kitai bisi ngaga 21 iti projek Sawas lalu ba central region ba kawasan tengah din iya nya bisi 11 iti lalu ba northern region utara din kitai bisi 21 iti projek Sawas. Nya kitai nemu nya impact ngagai rakyat kitai ngagai ari orang ke menua pesisir endang sigi besai. Laban ari kitai ke ngaga projek Sawas lalu siti agi nya projek Sares nya ketegal solar kitai nemu rakyat kitai di menua pesisir endang deka bisi api karan walaupun nya ngena solar 3 kilowatt jam sehari serta mega ai selamat. Ai ke selamat ari sungai kini ari sida iya ari nini tai ke kelebih agi ari sungai lah disalur ke terus ngagai dapur sida iya. Nya alai kitai ke diau di menua pesisir kitai ngarap lah nadai agi anemit ikindu sida ke laki pa ba ku jarang ke nyauk. Nyauk ngagai sungai. Nya tai ke penguntung. Lalu ai ke selamat tu nang sigi manah ke kesihatan kitai lah pengerai kitai lalu nya mega ulih nama tu ari kitai bisi pengerai kitai ulih maju ulih mansang dalam semua pengawa lalu api karan kitai nemu anak mit diatu sida ke sekul ti malam belajar nadai ngena dian nadai ngena api pelita diatu sida iya ulih pasang bisi api karan solar. Nya impact ke ngagai rakyat kitai lah. Lalu kitai nemu lah di menua kitai diatu sida selalu besebut berapa puluh tahun udah merdeka. Tau mih buah kemerdekaan kitai lah. Udah disepi ne. Udah disepi ke dadu ke disukung ke kerajaan negeri kitai ya. Sares, Sawas, tau ukai semina nya aja ke utai impact ngagai rakyat kitai. Bisi ke mega program subsidi iya nya setiap bil domestik kitai, kitai nemu lah bisi RM5 nang free ai. Ba orang menua pesisir nya heti nya free lah ai, nadai bayar. Laban semua ai menua pesisir lebih kurang RM4.95 aja sida ya. Lalu pihak mega bisi diskaun tai ke bukai nya nang sigi nguntung ke rakyat. So impact projek tu nang sigi besai lah. So kitai meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke menua pesisir ke nyukung projek api enggau ai ke kitai. Nya manah mai impact ti udah dibai Kementerian Utiliti tu lalu utai tu kira besambung agi, agi bejalai laban ka 100% nyalur ngagai semua orang. Reti nya enti kita bedau bisi api bisi ai madah lah ngiga tau. Engka nya tang kami ngendang sigi ngandal ke nadai siti rumah panjai kampung ti tertinggal teberayan ti bisi teberayan madah lah. Au. Nya tadi diterang ke Datu Alice Jawan. Nyadi Tuan Richard nama program ba senentang pemansang infrastruktur ti dibai perintah ngagai komuniti tauka peranak kelebih agi ba menua pesisir ne? Program-program ke udah dipejalaika perintah ngagai rayat kelebih agi aku meri chuntoh ke udah disediaka JKR lah, JKR ketemu aku deh macam iya program. Ba chuntoh iya ari nyama Rancangan Malaysia ke-1 hingga 11 deh 22 bilion udah disediakan. Nyama nya nyeletik bekau jalai balak deh 300 million. Nyama nya program 1B ku kitai dulu kelia pun nyama nya agi maya Tun Mahathir suba deh udah National Key Result Area NKRA disediakan 500 million. Pen Borneo ke diatu deh projek Pen Borneo ke diatu bisi nyama nya 11 package 16 billion pemanjai 786 kilometer. Kitai bisi projek nyama nya Rural Transportation Program ne RTP disediaka 1.7 bilion. Projek rayat kitai bisi 189 iti 5.27 bilion ne. Sekolah-sekolah daif nyama nya nyeleti nyama nya sekul-sekul ke ba nyama nya ba rural area kitai ke kena orang ngerepair nya deh 121 iti 1 bilion. Jalai pesisir ke udah benung digaga ditu deh sereta enggau jalai raya kedua kumbai orang second trunk road deh 11 bilion reti nya enggau termasuk 12 iti jematan. Palan penyangkai penumpang kumbai kitai passenger landing facility deh 14 bilion. And RMK Rancangan Malaysia ke-12 ke diatu deh bisi 188 186 projek deh baru enggau projek ke disambung deh dah diberi perintah 3.09 bilion eh. Mayuh penyampau nanti dikira kitai semua 62 bilion semua udah penyampau kitai deh. Ti dingira nyama pemansang udah dibai nya deh, kitai diatu bisi 9500 kilometer jalai enggau 3000 iti jematan. Enti kitai meda rumah panjai kampung deh, seluruh Sarawak deh, mina 435 rumah panjai atau kampung aja bedau bisi jalai. Nyama nya ari 5800 kampung enggau rumah panjai deh. Reti nya mina 8% ja nadai jalai. Nyadi perintah nang semampai nyama meri program mikir keni ka ngemansang meri jalai ngagai bala ke bedau bisi jalai raya deh laban nya ke mai pemansang ke batang deh. Ti nadai jalai ngan nyadi ga bala payup enta deh ngan nyadi ga nyu api enta deh. Nya meh penting iya enggau naka ulih lah perintah ngiga keni chara meri program dini ngiga nyama nya duit semua kena ngaga perengka jalai. Nyadi kitai ulih meda ba segmen tu tadi impact ti dibai JKR Sarawak enggau Kementerian Utiliti sigi besai kelebih agi ke kitai ba menua pesisir. Nyadi udah tu lagi kitai ka meda kedua-dua opis tu nama juluk ati sereta aspiration tauka the way forward udah tu lagi. Nyadi anang kini-kini terus enggau kami ba Randau Jalai Pemansang. Begulai baru enggau aku dalam Randau Jalai Pemansang enggau temuai kitai. Nyadi aku terus ka nanya Dato Alice, nama utai ti nyadi perancangan dudi hari tauka masa depan Kementerian Utiliti dalam ngelantangka pengidup kitai kelebih agi ba menua pesisir? Engka sebedau ku nyebut nya, aku deka mansutka baru iya nya tentang projek rakyat. Projek rakyat mega bisi diaduka ba api enggau ba ai lalu kerajaan negeri bisi meri 6.37 bilion kena ngaga nya. Nya siti ari projek ke deka ngurangka penanggul tauka mutarka penanggul ke bisi diatu ba bekalan api enggau ba bekalan ai. Nya utai ke patut ditemu kitai lalu kitai nya meri besai terima kasihlah ngagai perintah negeri ke udah nyediaka nya. Nyadi juluk ati tauka perambu perampa kementerian ke masa depan iya nya kitai transform bisi transformasi ke water supply kitai. Kitai meda diatu kitai bisi empat entiti nyadi endang sigi udah disebut iya nya water supply kitai bekalan ai kitai deka nyadi siti entiti. Lalu Sarawak Authority mega deka dikukuhka. Lalu pelan pemansang ari segi ai, api enggau gas mega udah diperambuka sampai ke taun 2070. Lalu ti kitai senang agi perampa kitai, buka kitai tap kitai, kitai bisi ai. Pasang kitai karan, kitai bisi. Tu nyengkaum di menua pesisir mega. Lalu bala ke di negeri ba senentang gas, Buka kita gas ba dapur enda ibuh betangki. Tang orang ke ba menua pesisir endang sigi agi lah betangki iya. Lalu siti agi deka nyengkaum berita mimit tentang telekomunikasi. Kitai mega ngandalka kitai nemu penanggul nya endang bisi tang kitai ngandalka dalam perambu sida SMA, Sarawak Multimedia Authority, alam taun 2023 penanggul nya akan diputarka laban sida iya bisi ngaduka interim lalu long term planning sida ke bisi ba tentang multimedia kitai. Nya utai ke dua iti ke deka disebut kitai. Naka nya asai spek ku utai ke ka disebut tang engka siti da agi kini pasal grid water supply. Kitai udah ninga nya endang sigi deka diadu ke laban ti kitai diatu beratika grid water supply kitai enti iya chuntolah ku ngena Sibu kena mit bisi masalah ai nadai orang ulih nulung. Tang ketegal kitai bisi grid semua paip ai kitai diatu udah besambung tau. Nya siti utai ke ngenyenangka rakyat di masa depan. Okey. Jauh fokus tauka juluk ati sida Kementerian Utiliti tu. Jadi Tuan Richard, ari segi infrastruktur, nama tumpu tauka fokus pemansang diatu senentang pemansang infrastruktur di ti deka datai ungkup Sarawak? Ya. Nyadi kami JKL Sarawak selalu fokus kami nang beserimbai enggau fokus kerajaan negeri kitai ti laban sida iya ke meri duit untuk projek pemansang kitai. Ti nitih ke ke baru tu YABCM kitai bisi nya menya launching post covid 19 development strategy taun 2030 ni 22 hari bulan tu kemari. Ba speech iya madah ne Sarawak aspire to be thriving society driven by data and innovation where everyone's enjoy economic prosperity, social inclusivity and sustainable environment. Ti nitih ke tu deh ti kitai meda nyama nya economic prosperity, social inclusivity means to say that tumpuan nyema nya kerajaan kitai to have 100% connectivity deh. You know why? Laban nyema kebuah diatu deh meda bala kitai di di pasar enggau banding ke ba bala kitai di pesisir deh jauh enggau beza neh. Siti nyema kebuah deh pengidup sida nyadi ne bedau datai baka pengidup kitai. Nyema kebuah jalai bedau bisi. Nya mega aku madah tadi deh enti ku meda rumah panjai kampung ke 435 nya lalu bedau bisi jalai nya deh. Nya patut fokus kitai deh to have that nyama nya connectivity deh. Enti nya ulih disambung kitai deh Sarawak ulih achieve 100% connectivity deh. So tumpuan pelaba aku udah tembu Pan Borneo, udah tembu Coastal Road, udah tembu Second Trunk Road deh, udah tembu Pan Borneo. Pelaba ku nya dah nyama nya fokus nyama nya perintah kitai deh. Laban ti da meda ditu deh you talking about 100% connectivity and nyama nya to close nyama nya urban and nyama nya rural gap ku orang deh ngambi utai nya nadai entu nyengada deh. Ti semua da bisi jalai pengidup Chinese ni enda kitai bukai bukai sama tang at least enda entu jauh gila iya empu nyama takat iya deh. So pelaba ku nya fokus perintah ke ditu. Okey. Okey, baka Kementerian Utiliti mega meh nya jauh kira juluk ati iya. Nyadi sebedau kitai ngujung ke program sekali tu, engka bisi jaku lalau ari temuai kitai Dato Alice. Okey, jaku lalau ku tiga iti aja. Keterubah iya deka madah ke kitai iya nya pemansang ari segi utiliti endang sigi deka diatur ke tang kitai minta semua kitai besabar laban pemansang nya deka beripih-ripih au keterubah. Kedua kitai mesti laban aku ke ari Serakup Indu Dayak Sarawak aku mega ngansek kitai beserakup au beserakup maya kitai ngadu ke pemansang ke setiap iku kitai. Lalu laban ari kitai ke beserakup semua utai ulih dikereja kitai nemu nya pemansang luar, pemansang dalam endang ulih dadu kitai. Lalu ketiga pengujung iya aku minta kasih ke semua bala enti kita bisi penanggul, bisi utai ke ka depadeh. Semua kami di utility agency bisi dikumbai kitai hotline deh. Email bisi, hotline bisi. Ngena nya au anang ngena media ke enda patut dikena tauka media ke enda datai ba orang ke dipesan. Nya jaku tiga iti jaku lalau ku ngagai bala kitai. Okey. Terima kasih ngagai Dato Alice. Nyadi Tuan Richard. Nyadi nyamai nya ngari ke JKR Sarawak ne aku meri besai terima kasih laban udah dikangau ke sida TVS. Nyadi enggau jaku lalau tu aku madah ke semua nyamai nya nyukung lah projek pemansang Nya meh nya JKL ke dadu JKL. Anang mantah laban projek pemansang tu endang manah untuk kitai semua enti deh. Siti da agi enti mayuh kitai ninga ba social media bala ringat ati laban kebuah projek nadai datai. Projek sik semampai datai tapi enti duit mimit akan dibagi kami nitih ke nyamai penyampau ke bisi lah ari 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 nyamai bagian ni bagian ni neh. Nyadi ngarap ke semua sabar lah aaa. Enti bisi apa nama kitai bisi hotline aaa kitai bisi aaa corporate social nyamai nya Facebook endur kita nyamai nya nyimpan penemu ataupun komen ataupun isi ati kita madah ke peminta au. Okey, terima kasih. Ngujung ke program Randau Jalai Pemansang sekali tu, kitai meri besai terima kasih ngagai temuai ti udah sama enggau kitai dalam program sekali tu iya nya Dato Insinyur Alice Jawan Empaling enggau Tuan Insinyur Richard Tajan. Ari producer enggau kru production program Randau Jalai Pemansang, terima kasih ngagai bala mayuh, tabi basa ari aku.